Le'baki injo ammotere'mi ri Nazaret, ri tampa'na nipakalompo. Guru. Ri allo Pammari-marianga, sikamma biasa, a'lampami ri balla' sambayanga. Nanisuromo ammaca kita' Na'bi Yesaya. Niaki RohNa Allata'ala ri nakke, nakupabattuang kabara' baji' tu kasi-asia. Nisuro ampabattui kalappassanna tunitarungkua siagang ri maccini'na tau butaya, untu' anggangkaki tunijallakkanga. Nakupabattuang angkana labattumi Allata'ala ampasalamaki umma'Na. Baji'na pauna. Anne alloa a'rupami anne tattulisika, nulangngere'na kubaca. A'rupa tojemmi. Lanri Isaji akkulle anggannakki injo janjia. Antekamma kulle niasseng? Tantu lanukana ri nakke, "Ballei tommi kalennu." Yareka nukana, "Gaukang tommi ri pa'rasangang kalennu sikontu gau' lompo nugaukanga ri Kapernaum, sikontu tojenna, tena niaka na'bi nipakalompo ri pa'rasangang kalenna." Lalang akkana kammana anjo, napappiassengammi angkana kalenna Jurusalama' nilantika ri Allata'ala untu' ampasalamaki rupataua, mingka tena nitarimai ri tu Yahudia. Ero'mi ke'nanga ambuangi Isa naung ri ta'binga, mingka napalappasaki kalenna Isa. Nampa a'lampa.